Thank you.
We are going now to welcome Jesus. We know he is here. Powitamy teraz Jezusa, o którym wiemy, że jest tutaj. Glorified, he is in his glory. Powitamy go w jego chwale. We can't touch him with our own eyes. Nie możemy go dotknąć swoimi gołymi oczyma. But in faith and with the eyes of our heart, we can be in touch with him. Ale poprzez naszą wiarę i wzrok naszego serca możemy być z nim. We read people who believed in him, and we too believe in him. That's why we are here. Przeczytamy teraz o ludzie, który uwierzył w niego, i my jesteśmy także takim ludem wierzącym, dlatego tutaj jesteśmy. Read Matthew chapter 4:23 and the following verses. Mateusza 4:23 i dalej. Chapter 4, verse 23. Rozdział 4, werset 23. Jesus traveled throughout the region of Galilee, teaching in the synagogue and announcing the good news about the kingdom. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie. And he healed every kind of disease and illness. I lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. And news about him spread so far as Syria, and people soon began bringing to him all who were sick. A wieść o nim rozeszła się po całej Syrii. Przynoszono więc do Niego wszystkich cierpiących, których nękały rozmaite choroby i dolegliwości. And whatever their sickness or disease, or if they were demon-possessed, or epileptic, or paralyzed, He healed them all. Opętanych epileptyków i paralityków, a On ich uzdrawiał. A large crowd followed Him wherever He went, and people from Galilee, then 10 towns, Jerusalem, from all over Judea and from east of the Jordan River. I szły za nim liczne tłumy z Galilei i z Dekapolu, z Jerozolimy, z Judei i za Jordania. It is the same Jesus who is here. He is here in the power of his resurrection. To jest ten sam Jezus, który jest tutaj. Jest on tutaj w mocy zmartwychwstania. And in another text of the Bible, w innym tekście biblijnym, we are told that people who believed in him, mówi się nam, że ci ludzie, którzy w niego uwierzyli, they asked him, prosili go, touch, even if we touch your clothes, we will be healed. I mówili, nawet jeśli się dotknę twoich szat, to będę uzdrowiony. And at mass we had a woman who was healed from hemorrhage. I w Ewangelii Świętego Marka czytamy o kobiecie cierpiącej na krwotok. And Jesus also raised a child of a widow from death. A Jezus ponadto też i wskrzesił dziecko wdowy, które było martwe. So Jesus is here to perform a miracle for you, for your family, if you only believe in him. Jezus jest tutaj, aby dokonać cudu dla ciebie bądź dla twojej rodziny, jeśli tylko w niego uwierzysz. Just believe in him.
tylko wierz w Niego. And please don't be frightened about what goes on. Jesus, when you hear people having noise, there is a way of how he's purifying them, how he's anointing them and removing the sickness they have had a long time ago. I nie bójcie się, jeśli słyszycie, że ludzie krzyczą, płaczą. W ten sposób Pan ich oczyszcza, uzdrawia z choroby, na którą zapadli dawno temu. And if you are being healed, you just receive, you don't have to continue making noise, just be happy that the Lord is healing you. A jeśli zostajesz uzdrawiany, to nie krzycz, nie płacz, ciesz się tym, że Pan Bóg ciebie uzdrawia. So now control that noise, because the Lord wants to hear other people talking to him. Powstrzymaj teraz te dźwięki, ponieważ Pan chce dotykać i uzdrawiać inne osoby i chce, żeby te osoby do Niego mówiły. Those of you who get tired, you can sit down, but remain in watching Jesus Christ and talking to him. Ci z was, którym ciężko jest już dalej klęczeć, możecie usiąść, ale cały czas wpatrujcie się w Jezusa i rozmawiajcie z Nim. Now it is your personal opening of your heart to Jesus. Teraz jest talk czas... to him. Don't close your mouth. Continue having a conversation with him and listen to what he says to you. Teraz jest czas na twoją osobistą rozmowę, otwarcie się na Jezusa. Rozmawiaj z Nim. Nie miej zamkniętych ust. Otwórz swoje serce i rozmawiaj z Nim. And the Lord is saying, you have known me in the past, but now I'm increasing your knowledge of me in a higher way. I Pan mówi, znasz mnie już od pewnej przeszłości, ale teraz powiększam twoją wiedzę, poznanie mnie.
The Lord says, I want your humble and repentant hearts. Pan mówi, pragnę twego uniżonego, żałującego za grzechy serca. Let us bring names of our relatives to Jesus Christ, everyone, and without judging them, we bring them to Jesus Christ, and we praise Jesus, and we glorify him, and we thank him for every person in our family, and those we work with, and those we work for. Przynieśmy teraz Jezusowi imiona naszych bliskich, naszych krewnych, bez osądzania ich, ale przynieśmy je z miłością. Przynieśmy także imiona tych, z którymi pracujemy. Those who are sick and those who are not sick, you just thank the Lord for each and every one of them. Tych, którzy są chorzy, tych, którzy są zdrowi, podziękujmy Panu za każdego z nich z osobna. I thank you. You can say, I thank you for every person, every name you mention. You say, I thank you, Lord. I praise you, Lord. I adore you. I thank you, Lord. I praise you, Lord. I adore you for every person. Dziękuję Tobie, Panie. Uwielbiam Cię i czczę Ciebie za każdą osobę. Wymieniajmy imiona tych osób. Lord Jesus, we want to bring to you people. Panie Jezu, chcemy przyprowadzić do Ciebie teraz osoby, who have had to grow from families where people were drunkards and they hated them and there was no peace in that family. Lord, touch them and heal them and bless them so that they may love one another. Przyprowadzamy Tobie, Panie, te osoby, które dorastały w rodzinach, których był problem alkoholu, nienawiści. Dotykaj te osoby, błogosław im.
Heal them, Lord, and transform them, Lord. Bless them. Uzdrawiaj ich, Panie, przemieniaj, błogosław im. Lord Jesus, we bring to you people in whose families people have been dying when they are still very young, and we pray that you will increase their age, that they may not die young, they may grow in increase their years, O Lord, of living on this earth. For the glory of your name, Lord Jesus, we pray. Panie, przyprowadzamy teraz do Ciebie osoby z tych rodzin, których ludzie umierają bardzo młodo. Oczyszczaj ich, Panie, dodawaj im lat, błogosław im. Oddajemy Tobie chwałę za te osoby. Lord Jesus, we bring to you families where everything they do was not becoming a success, and when they are about to reach the success, things again go back to the lower way of being. So raise them up, bless them, Lord, and we praise you and we thank you for that. Panie, przyprowadzamy teraz do Ciebie rodziny, które doświadczały różnego rodzaju porażek, a gdy tylko już miało im się udać, to niestety wszystko działo się tak jak w dawniej, wszystko upadało. Prosimy Cię, Panie, podnieś te rodziny, błogosław im, uzdrawiaj. We thank you, Jesus, and we praise you. Dziękujemy Tobie, Jezu, i oddajemy Tobie cześć. Lord Jesus, we bring to you families where there have been frequent accidents. They get lots of accidents. Touch them, Lord, and free them, Lord, from the spirit of death. We praise you, Lord, we glorify you, and we thank you. Panie, przyprowadzamy teraz do Ciebie te rodziny, w których często mają miejsce wypadki. Uwolnij, Panie, te rodziny od ducha śmierci. Uwielbiamy Ciebie, Panie, dajemy Tobie chwałę, dziękujemy Tobie za te rodziny. We bring to you, Lord Jesus Christ, people who are who have grown in families that are families of peace, and now they married or they got married in families where people have no peace, and that time has damaged their marriages, has wounded their marriage. Lord, heal them that they may choose their partners in a new way, and that their marriage may be restored into deep love for the power of your glory and for the glory of your name. Przyprowadzamy, Panie, teraz do Ciebie te osoby, które dorastały w rodzinach, w których być może był pokój, ale założyły rodziny, w których tego pokoju nie ma. Prosimy Cię, Panie, odnów te rodziny, odbuduj te rodziny. Daj im pokój, daj im, tym małżonkom, na nowo siebie poznać. We bring to you, Lord Jesus Christ, the people who are here and they were wounded by their parents when they were very young, abused by being beaten or abused in one way or another. Heal those wounds, O Lord. Touch them with your love and peace. Przyprowadzamy teraz do Ciebie, Panie, te osoby, które przeżywały trudne doświadczenia w dzieciństwie, były bite przez swoich rodziców, bądź wykorzystywane w taki czy inny sposób. Uzdrów, Panie, te osoby. We bring you to you, Lord Jesus Christ, families whose members of families had tendencies of committing suicide, and now there are still some threats among the members of the family wanting to commit suicide. Free them from that spirit of suicide, O Lord. We praise you, Lord. We glorify you. Przyprowadzamy do Ciebie, Panie, te rodziny, członków tych rodzin,
gdzie miały częste próby, miały miejsce częste próby samobójcze. I być może jeszcze do dzisiaj istnieją właśnie groźby takich próśb, po takich prób. Prosimy Cię, Panie, uwolnij ich od ducha zabójstwa. Uwielbiamy Cię, Panie, dajemy Ci cześć. We bring to you, Lord Jesus Christ, people who have not been accepting themselves, who thought they were lower than others, who thought they are not handsome, they are not beautiful, who thought they were not strong, not loved people, not precious, and you know them, that when you created them, you told them, you are mine, you are precious, I love you. We thank you, Lord, and praise you that they accept that they are great people, that they are precious to you. Now in the situation they are, all of them, you tell them, you are mine, I called you by name, you are precious to me. We thank you, Lord Jesus Christ, that they hear that word from you. Przyprowadzamy, Panie, do Ciebie osoby, które mają problem z akceptacją samego siebie, które mają problemy z kompleksem niższości, nie uważają się za osoby przystojne, piękne, a Ty je przecież stworzyłeś i mówisz do nich, Ty jesteś mój, kocham Ciebie. Dziękujemy Tobie, Panie, i uwielbiamy Cię. Lord Jesus Christ, we want to thank you for all the children born by families that are, by parents that are here, and those who have not come, that you touch the children in whatever situation they are, and want to praise you for every child. Want to glorify you for those who are drug addicted, for those who have run off from their families, for those who are led astray. We believe in your power, you are with them. Touch them, Lord, and anoint them. We thank you for the gift of what they are to us, to all the families, to the nation, and to the nations. Thank you, we praise you, and we glorify you. Panie Jezu, dziękujemy Tobie za dzieci zrodzone w tych rodzinach, które tutaj są, i także w innych, które tu nie przyjechały. Prosimy Cię, Panie, dotykaj te dzieci, błogosław im. Dziękujemy Tobie za te dzieci takie, jakie są, nawet jeśli gdzieś odeszły, poszły w złą stronę, wkroczyły na złą drogę, zaczęły przyjmować narkotyki. Wierzymy, Panie, że Ty te dzieci będziesz przemieniał. Dziękujemy Tobie. Te dzieci mają wielkie, wielkie znaczenie dla nas wszystkich, dla naszego narodu. Uwielbiamy Ciebie, Panie. Dziękujemy Tobie za te dzieci. We thank you, Lord Jesus Christ, for every person, all our brothers and sisters here who are sick, and we believe in your power. You are with them, you are touching them. We thank you for the gifts of what they are to us. We glorify you. We thank you, we praise you. You are our Lord, you are our Savior, you are our joy, you are our refuge, you are the healer. Thank you, Jesus Christ, for touching them. Panie Jezu, dziękujemy Tobie za tych braci, te siostry spośród nas, które są chore. Prosimy Ciebie, abyś ich dotykał. Dziękujemy Tobie za dar, jakim dla nas one są. I oddajemy Tobie chwałę. Dziękujemy Tobie za te osoby i za to, że Ty masz moc uzdrowienia tych osób. We thank you and praise you for the marriages that were about to break. We thank you and praise you for their children. You are the Lord, you are our Savior. Thank you, Jesus. Dziękujemy Tobie, Panie, uwielbiamy Ciebie za małżeństwa, które są zagrożone teraz rozpadem. Dziękujemy Tobie za ich dzieci, uwielbiamy Ciebie w nich. We thank you, Jesus, and we praise you for the people who have been found sterile, that they could not have children. We believe in your power, in your love for them. We thank you, Lord, for what you are going to do with them and what you are doing with them. Thank you. We praise you for all those who have had miscarriages, those who have lost their children. We praise you and we glorify you that you are with them and consoling them and restoring
their heart for them and for you. Dziękujemy Tobie, Panie, za osoby, u których ustalono, zdiagnozowano bezpłodność. Wierzymy w tą moc uzdrowienia, którą masz wobec tych osób. Dziękujemy Tobie, Panie, za to, że Ty także możesz uzdrawiać, dotykać te osoby, które doświadczyły poronienia, za to, że Ty możesz sprawić, że te osoby będą miały dzieci. Wielbimy Ciebie, Panie, dajemy Tobie cześć. Dziękujemy Tobie. We thank you, Lord Jesus Christ, as you move in each and every one of us and you touch us with your mighty hand and you deliver us and you confirm us in faith and you confirm us in your love for you and you confirm us in our power to come that you may forgive us and to forgive others. Dziękujemy Tobie, Panie, że działasz w każdym z nas w tej chwili, dotykasz nas, uwalniasz nas. Dziękujemy za Twoją moc, moc przemiany nas, moc uwolnienia i uzdrowienia nas. We thank you, Lord Jesus, and praise you for the sickness that have been very complicated and you are there touching. We thank you for the signs and wonders that you want to give to us. Thank you, Jesus, we praise you. Dziękujemy Tobie, Panie, za choroby, co do których jest diagnozowane, że są bardzo skomplikowane. Dziękujemy Tobie za wszystkie znaki i cuda, których dokonasz w związku z tymi chorobami. Dziękujemy Tobie i uwielbiamy Ciebie. We thank you, Lord Jesus, for releasing your glory upon each person right now. Dziękujemy Tobie. We're experiencing your glory. We're experiencing heavenly experience. We're experiencing peace and joy. Thank you, Jesus. We praise you. Thank you for connecting us to the Father, to the Holy Spirit. Thank you for dwelling in us, O God, our Father, Son, and Holy Spirit. One God dwelling in our hearts, dwelling in us. Dziękujemy Tobie, Panie, że teraz uwalniasz Twoją chwałę nad każdym z nas. Możemy doświadczać Twojej chwały i dziękujemy Tobie, Boże Ojcze, Synu i Duchu Święty, za to, że przebywasz w naszych sercach. And we want to rebuke every oppressive spirit. You will not torture any person here. You will just only come out and pass through the nose, pass through the mouth. No more torturing the children of God. You have no right over them. Just move out only quietly through the nose, through the mouth, through the ears, and you leave the people of God and you go to the cross of Jesus Christ and be destroyed. Chcemy teraz zgromić każdego ducha dręczenia. Wyjdź po prostu z dzieci Bożych przez usta, przez nos, przez uszy. Wykrzyknij, idź na pod krzyż Jezusa, gdzie zostaniesz zniszczony. Obey, we have told you to keep quiet.
Bądź posłuszny, powiedziałem tobie, byś był cicho. You need to forgive, dear sister. Musisz, droga siostro, wybaczyć. Just only forgive. Tylko po prostu wybacz. Just forgive. Wybacz. Forgive yourself. Wybacz sobie samej. And others. I innym osobom. And you'll be free. I będziesz wówczas uwolniona. Keep quiet and forgive. Bądź cicho i wybacz, wybaczaj. Forgive yourself. Wybacz sobie samej. Forgive others. Wybacz innym. And you know Jesus has forgiven you. Rejoice, be happy. This is your time to be happy and free. Teraz jest czas twojej radości i wolności, ponieważ wiesz, że Jezus tobie wybaczył. So praise and worship, lead us into praise and worship to Jesus, and he blesses us and we go with him home. Prosimy teraz zespół uwielbienia, aby poprowadził nas w modlitwie pieśnią, otrzymamy błogosławieństwo i rozejdziemy się do domu.
It's better thank him with words. Let him hear you talk to him. Thank him with your own words. Teraz lepiej by było, gdybyś mógł podziękować mu swoimi własnymi słowami. Dziękuj mu własnymi słowami. Let's hear the words coming out to him from everyone. Usłyszmy bring in słowa. Your words. Talk to him loud. Nie każdy z nas mówi do niego głośno swoimi słowami. Dziękujemy Tobie. You are our joy, you are our peace, you are our healer. You alone are the Lord. You alone are our Savior. Ty jesteś naszym you touch us, you hear us. Ty nas dotykasz, you love us. Ty nas kochasz. Continue, thank him. Nieustannie dziękujcie mu. Yes. I thank you for dziękuję Tobie, Jezu, za dzieci. Thank you for everything. Podziękuj mu za wszystkim. Podziękuj mu za wszystko. I praise and thank you for giving me the opportunity to be here, for giving me glory to pray, to za te wszystkie możliwości modlitwy, born in your life, za for your Holy Spirit, osoby rodzące się ku Twojemu życiu, w Twoim duchu. Comforting word. Dziękujemy za Twoje słowo. Taking care of all my relatives, za to, że patrzą wszystkich moich krewnych. Right now in heaven. Wszyscy są Twoje dłonie. Dziękuję Ci za wszystkie znaki, które czynisz każdej osobie obecnej tutaj. Za to wszystko, co robisz teraz i co uczynisz. Ta przyszłość jest większa niż teraz. Dajemy Tobie chwałę, dziękujemy Tobie za wszystkie uzdrowienia, przemiany, za to, że nam wybaczasz, podnosisz nas. Za to, że sprawia, że nasi bracia i siostry Ciebie wielbią. Dziękujemy Tutaj, Panie, za wszystkie osoby, które tu przybyły. Za tych wszystkich, którzy prowadzą nas w modlitwie uwielbienia, za każde dziecko, za kobiety, mężczyzny, za to nowe doświadczenie Pięćdziesiątnicy. Dziękujemy Tobie, Panie, uwielbimy Cię, oddajemy Tobie chwałę, czcimy Ciebie, jesteś naszą radością, naszym Bogiem. Ty nas ubarwiasz, uzdrawiasz nas. You never odkupiasz put us down. Nas. You always want us to be high. Nigdy nie chcesz nas poniżyć, ale byśmy wzrastali ku Tobie, byśmy byli Twoimi dziećmi. Dziękujemy Tobie, Panie, dajemy Tobie cześć. You give us food. You give us the energy to work for food. You give us clothes. Dajesz nam siłę do pracy swojej You protect all our people in the air. Uwalniasz wszystkich naszych ludzi w powietrzu, wszędzie. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praise. Chcę wywyższać Twoje imię, chcę śpiewać Tobie chwałę. I'm so glad you're in my heart. Tak się cieszę, że jesteś w moim sercu. I'm so glad you came to save us. Tak się cieszę, że przyszedłeś, by nas zbawić. You came from heaven to wstąpiłeś z nieba ku nam, show the way, aby pokazać drogę. To the cross, z ziemi na krzyż, my debt to pay, i zapłaciłeś dług za moją śmierć, to the grave, z krzyża ku do grobu, a z grobu do nieba. Panie, wywyższam Twoje imię. Polish. Po polsku teraz ta pieśń.
kira baranaya, ulia shiri ababara barana shiki abaranaya, ora kashiki abaranana shiki abaranaya, ulia shiri ababa shiki abaranaya, ulia shiki abarana kula shiki abaranaya, ulia shiri abaranaya or shiri abaranaya. We praise you, we glorify you, we thank you, O Lord. You are our Savior, you are our ruler. You give us your love, you give us peace, you give us your spirit, O Lord. Ula bakashiki abaranaya, ulia shiri abaranaya, ulia shiri abaranaya, shiri abaranaya. Jesus, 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 I call you Jesus. Jesus, Jesus, I call you Jesus, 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 I call you Jesus. Let us praise him again with the words. Those who can praise him in tongues, you do it. Te osoby, które mogą się modlić w językach, niech tak się modlą. Dziękuję Tobie, Panie. Nie słyszę, żebyście się modlili. Uwielbiam Cię, oddaję Ci chwałę. Ty jesteś moim Panem, moim Zbawcą. Jesteś moją miłością i pokojem. Posługuj się słowami. Używaj wszystkich dobrych imion. Mów, kim dla Ciebie jest Jezus. Jesteś skałą. Jesteś moim zbawieniem. Thank you.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. We are now raising up our hands. Teraz podniesiemy nasze dłonie ku Jezusowi. As we receive His blessings. W trakcie przyjmowania błogosławieństwa od Niego. And we sing a song. I zaśpiewamy pieśń. Where we say that we know He's a King and we raise Him up. Której as powiemy, our King, King of Kings, King and high above everything that wanted to dominate us. W której powiemy, że On jest Królem i chcemy Go wywyższać jako naszego Króla, który jest wyżej ponad wszystkim, cokolwiek chciało nad nami panować. Jesus, jesteś Królem. Jesus, we enthrone You. Zaśpiewajmy tą pieśń. Jezu, uwielbiamy Cię. Jesus, we enthrone You. To nie ta pieśń, inna pieśń. Jesus, we enthrone You. We proclaim You as King. Stanisz Tu pośród dzieci swych. Wielbimy majestat Twój. Wielbiąc Ciebie, on Your throne. I wielbiąc Ciebie, wznosi On Your throne. I wielbiąc Ciebie, wznosi On Your throne. Przyjdź Jezu i króluj nas. I króluj. Wielbimy majestat Twój.
Ziemię Ciebie wznosimy Tron. I wielbiąc Ciebie wznosimy Tron. I wielbiąc Ciebie wznosimy Tron. Thank you.